มีแววเอาไม่เดิมไม่ได้โอ้ไม่พอจ้ะทำไมฉันต้องมาตีกับไม้อยู่เนาะตลอดไปให้ตายเลยคนคงมาดูหรอกเอาเสียงเข้านี่วะวุ่นหลอกดาวโอเคเข้าแหละเข้าเถอะนะเสียงฉันอะสวัสดีจ้าโอเคยังเพิ่งว่างโทษทีนี่ตกมาไหมอันนี้คืออาทิตย์ที่แล้วใช้ไมค์ใช้หูฟังที่แบบมันอันดีๆแต่พอมานั่งฟังไมค์เทสีแกงพอดีไมค์แตกย้อนเริ่มคือก่อนหน้านั้นเราไปเล่นปาร์ตี้เนมอลมาเพื่อนชวนไปนะพี่คือขำคอแตกอะ I feel sorry for your next opponent. Just wait till I've grown a bit, then we'll see how well you do. ก็อันนี้ของคนนี้ก็คือเราไปดวลมาก่อนแต่โอเคเสียงในนี้โอเคก็ใช้อันนี้แหละจะซื้อหูฟังมาทำไมเนี่ยเมื่อใช้หูฟังมือถือก็ได้แล้วฝันย่ามเขียนอย่างนี้เนาะคืออันนี้เราเล่นในเพลย์มันจะแบบเวลามีใครมาดูเนี่ยมันจะไม่ขึ้นหน้าจอแบบคนที่เล่นในคอมนะแต่ตามที่เป็นในเพลย์เนี่ยแต่เราก็รับแต่ทุกโดเนทเราก็รับนะก็ใครโดเนทสูงที่สะสมสูงที่สุดในแต่ละเดือนเราก็จะวาดรูปฟรีให้1 รูปเล่นนานจำไม่ได้ใช่นี่แชร์ให้เพื่อนอีกคนดูเพราะว่ายังไงในตัวเฟรมมันน่าจะขึ้นมันเกมนี้จริงๆถ้าเกิดหมุนกล้องเยอะมันมึนหัวได้นะเนี่ยว่าจะเปิดเสียงไว้ดีกว่าจะได้รู้ว่าเสียงเราเข้าไหมต้องรอพอตัวเองจริงพอไหม
Hogwarts Legacy ก็คือเราเป็นตัวละครในนักเรียนชั้นปี 5 ก็คือถ้าเทียบคือแฮร์รี่ในแฮร์รี่ก็คือมีคนเวลาเรียนจะเรียนประมาณ7 ปีก็ I reckon Sebastian did not expect such a sound defeat in defense against the dark arts. ปี 5มันมีสอบอะไรวัดระดับอะไรพวกนี้ไงแล้วปีที่7ก็คือปีสุดท้ายก็คือเรามาช้ามาเรียนที่นี่ช้าดังนั้นเราก็ต้องมี assignment เพื่อจะตามเพื่อนในฐานประมาณนี้แหละ What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit before you arrived. I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Nothing more, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. คือตอนที่เราเล่นภาคไม่ใช่ภาคอันที่เป็นบ้านเหลืองอะพับเราเลือกเด็กแนตตี้ไปถามหัวเรือคนนี้มั้ง I'd like to go with Sebastian. Glad to hear it. Mr. Sallow is a capable young wizard, and he knows the area. He'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. คือฮอกวีดมันในแฮร์รี่พอตเตอร์คือจะคนที่จะได้ไปคืออยู่วันปี 3คืออายุ 3แต่พอดีนี่ตัวละครเราปี 5ฉะนั้นก็เลยไปฮอกวีดได้เลยแล้วก็ไปซื้อของที่แบบผ่านเหนียวเดี๋ยวนี้ลูกแมวได้ Ah, there you are. You have a new spell to teach me, Professor? Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. The mending charm, Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. That seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine.
As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. I'll start on the task right away, Professor. This is the right area. I wonder where the flying page is. ต้องหาเล่มบิน Revelio. Here. Got it. คิดไม่ออกใช้ว่าก็ส่องดู A flying page must be around here somewhere. Might some kind soul help me? Revelio. Brilliant. ก็คือต้องหาเล่มกระดาษแล้วก็กลับไปหาอาจารย์เลยแบบนี้ I trust the I preliminary... completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Remember, your wand is a conduit of your magic. โอ้ยังไม่มีขึ้นก็โหด That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. Reparo. Revelio. Nicely done. Works like a charm, doesn't it? เมียวผมต้อมใช้ไม่ได้เมียว Well, fancy meeting you here. Hello, Sebastian. Ah, my new charge. I'm told you're in dire need of supplies, and I'm to accompany you into Hogsmeade for them. Is this your first foray into the village?
It is. I haven't left the castle since I arrived. Well, I shall endeavour to be the very best of guides then. Hogsmeade's a charming little place. Self-contained too. We should be able to find you everything that you need. Shall we? นายจะแอบกัดนะเนี่ยฮอกเมดก็เป็นหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ฮอกวอตส์มีพวกขนมมีร้านอะไรต่างๆมีบัตเตอร์เบียร์ด้วย แล้วก็ร้านหัวหมูไม้กวาด3 อันอะไรแบบนี้ไม่รู้ไม้กวาดมันยังด้ามหรือว่าอะไรใครอยากคุยแฮร์รี่พอตเตอร์กับเราก็คุยได้นะแต่พวกตระกูลแฟนทัสติดบีดอะไรพวกนี้ก็อาจจะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้อ่านแต่กรีนเพลย์ปกติอ่านแต่แฮร์รี่7 เล่มแล้วเนอะหลังๆไม่ได้อ่านแล้วอ่านแล้วเจ็บเจ็บหัวใจ ตัวละครที่ฉันชอบมันตายนี่ I was glad Professor Weasley asked me to join you today. โอ้ดีใจ As am I. Thank you, by the way. ศาสตราจารย์ Of course. You're the only one who's ever bested me in a duel. The way I see it, I'd be wise to keep an eye on you. เธอเป็นคนเดียวที่ Speaking of ปราบฉัน Weasley, ได้ she ใน seems นั้น to have taken quite a shine to you. Has she? That's nice to hear. I'm still surprised that a professor would entrust me with anything, given my detention record. Spend a lot of time in detention, do you? Just enough to keep me well-rounded. Speaking of detention, this trip to Hogsmeade might have saved me from one. Glad I could be of service. Madam Scribner, the librarian, was on the hunt for me, as is often the case. Professor Weasley came to retrieve me, and I was able to convince old Scribner that I had somewhere to be. So how did you manage to get on the librarian's bad side? Well, I suspect it's a matter of differing opinions. เธอไปเขตมือได้ยังไง She thinks I shouldn't be allowed in the restricted section, and I, on the other hand, am inclined to disagree. Oh, just one moment. โอ้ก็ This is an excellent spot to gather lacewing flies. They're pretty to look at. If you stew them long enough, they make a powerful potion ingredient. ไปทำพวกโพชั่นได้โอ้ยนายวิ่งไปนู่นแล้วก็พวกปรุงยามันต้องใช้พวกวัตถุใช้ของพวกนี้มันก็ Merlin's beard from the Forbidden Forest. Look, What's going on? มีป่าตรงข้าม see for yourself. Quite a sight, isn't it? มีดูป้าย You certainly don't see that every day. นี่ป้ายป้ายไหนอ่ะ Do you think Poppy has already seen the hippogriffs? Absolutely. Likely already named. To the left is the Forbidden Forest. Out of bounds to all students. Hence the name. Precisely. They think it's too dangerous. I think they need to have more confidence in our defensive abilities. เราต้องป้อง Ah, ต้องมีสกิล you นิ can ดนึ see งจะเข้า Hogsmeade ไป just ได้ past อะ those ruins up ahead. โอ้ยของที่อยู่ข้างหน้านี้แล้วตรงที่มันซากสลักพังนิดนึง Have you had much of a chance to explore the castle? A little. It's positively enormous. ไม่ค่อยได้ It is that. I've been there 5 years and barely scratched the surface. Loads to see, places to discover. Oh, any you'd like to share with the class? Perhaps one day. I can't go around telling you all my secrets now, can I? You still haven't told me how you became so good at dueling. ไม่บอกแล้วว่าทำไมเธอวนเก่งแต่รู้ไหม I've always thought Thestral's pulling a carriage a bit grim. Though I suppose most people don't actually see them at all, ตัวเมื่อกี้คน But you can see them. unfortunately. ไม่อะ But you've seen quite a bit yourself firsthand too. Most notably that dragon attack. Hopefully the rest of your year isn't as โด eventful. นมาก็คนก็รู้กันหมดแล้วมั้ง
Mr. Moon. He's the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Hello, Mr. Moon. Have you met our new fifth year? Pleasure. You might want to turn back, Mr. Sallow. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, look right at me. Eyes big as saucers. What did, Mr. Moon? Guys. Ugly and hairy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. A demi-guise? I don't know what he's putting in his pumpkin juice, but he's obviously had too much of it. I've never seen Mr. Moon in such a state. Mr. Moon is quite the character. My sister Anne thinks he's lovely, but I'd say he could improve a bit as a caretaker. Oh, is your sister in Slytherin too? She is, or rather, she was. She's not well at the moment, but she'll be better soon and back at Hogwarts. เขาไม่ค่อยสบายถึงฮอกมีดแล้ว Honestly, if one could bottle the magic of this place. I don't know if it's the shops or the people, but there's just something about Hogsmeade. We all flock to it like moths to a flame. แมงเม่าที่บินเข้ากองไฟ So how would you like to do this? Weasley told me you had a list of things to get, a wand and some other bits. Yes, dittany seeds, some spellcrafts, and some potion recipes. Perfect. Can't wait to see what you do with the new wand. And a short list gives you plenty of time to poke around the village. I just have to pop into a shop to find something for my sister. Let's meet up in the town circle when you're finished. Remember, have fun. It's Hogsmeade. ขอให้สนุกนั่นที่ฮอกมีด อันนี้ก็มีร้านต่างๆ มีโพชั่นมีดไม้กายสิทธิ์อันนี้พวกหนังสือ An inquiring mind. Pardon me, sir. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. Matilda, student. I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor here, Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then? I'm afraid I haven't yet, sir. Ah, but you will soon enough. It is magic at its purest, creating something out of nothing. Of course, it is not without complexity, but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. That's certainly something to aspire to, Mr. Brown. I look forward to that day. And I, too, seeing it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. For now, let's get the spellcrafts you need. A potting table and a potion station, yes? I believe so, sir. Good. Nothing like being able to grow your own ingredients and brew what you want when you want. Let's have a look. If you're interested, feel free to take a look around at the rest of my inventory.
I'll be right with... Ah, it's you. Just a moment, please. Hello, sir. I'm looking for... For a new wand, yes. It's about time. Yes, about time. Well, you're our new fifth-year student, are you not? Oh, what am I saying? Of course you are. Gerbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand makers in the world. It's a pleasure to meet you, truly. Now, come with me. Let's find you the perfect wand, shall we? No, not you. Yes. Powerful core. 10.5 inches. You might do. Here, give this one a try. Well, go ahead, swish. How odd. Once more, come on, really swish it. Oh dear. Well, this isn't a good match at all, is it? We'll find you something, not to worry. No, not you. Perhaps... Yes. A rare wood, 13 3/4 inches, dragon heartstring. Let's give this one a try. Oh, goodness. Looks like it's back to the shelf for you. This is proving to be trickier than I had anticipated. How perplexing. Where are you? Perhaps you? There you are. Yes, I think you might be the one. Here, take it. Curious indeed. อารมณ์นี้อันนี้มันอารมณ์เหมือนสกินวันนี้เล่นสวัสดีเบล How intriguing. จริงๆก็เล่นทุกวันพฤหัสฉันเพิ่งรู้ว่ามันเปลี่ยนสกินตรงนี้ได้น่าหาดมาก Curious indeed. ตอนเล่นไม่เคยสนใจ How intriguing. อันนี้เปลี่ยนไฟได้ฉันเปลี่ยนไม่เป็นค่ะเป็นหัวใจมังกร Powerful Magic อันนี้ยูนิคอร์นน่าจะกลางๆฟีนิกซ์พูดจะเกตหนึ่ง Ah, phoenix feather. Exceptionally rare, and a core with a strong sense of initiative. What do you think? Extraordinary. Another wand, another beginning of a bright and magical future. Now, how did that feel? Good. Different. I sensed a sort of surge of some kind. A match. Your connection seemed particularly powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. Of course. And a phoenix feather core is terribly selective. This will be an excellent match indeed.
and the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again if ever I can be of further assistance. โอเคคือปกติเราไลฟ์มันไม่มีคนบอกกันเท่าไหร่ไงเราก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวนี้ดังไปโหลเกี่ยวแค่นี้คืออันนี้เราเล่นใหม่ก็แต่ว่าตอนที่เราเล่นของเซฟล่าที่เซฟใหม่นั่นน่ะคือเราเล่นแบบง่ายนี้เล่นแบบกลางไงก็เลยแบบช่างแต่นี่ใครไกลอยู่กันยากเหมือนกันเพราะว่าตอนที่เรียนคาถาใหม่พวกนี้ตอนเล่นโหมดง่ายอะมันไม่มีแบบมีแสงสีแดงไล่แต่ว่าพอเล่นโหมดกลางมันมีก็เลยแบบแอบงงนิดหน่อยเล่นยากไปเลยเป็นหนูเชื่อมโนใส่ระดับดีกว่ายิ่งเธอดิเปลี่ยนเสียงผู้หญิงตัวละครเนี่ยมันต่ำกว่านี้ได้ไหมไปวิ Welcome to J. Pippin's Potions. Pardon me, sir. Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though I don't believe I've seen your face here before, either. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your service. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Is it not the most fascinating art, potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. Are potions really that versatile? They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. You'll discover all of this soon enough. As it's your first time in, I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses, and I unveil new ones from time to time. Pop in when you can so you don't miss out on anything. But for now, let's get you those recipes, shall we? Feel free to take a look at the rest of my inventory, or come back another time if you're in a rush today.
ติเวลาเราเล่นไลฟ์คนจะไม่ค่อยคุยอะไรเท่าไหร่เราก็เลยไม่รู้ว่าเสียงเรามันเป็นไงนี่ก็เป็นฝั่งนู้นปะฝั่งนู้นเดี๋ยวอ้อมก่อนเขาบอกเลยกับตี้นี่เดี๋ยวนี้เราเล่นไหมแต่ที่เราเล่นเพราะว่ามีน้องคนหนึ่งเขา Pardon me, sir. เขาบอกว่าเขาไม่เคยดูใครเล่นเขาบอกเลยกับตี้รอดูของเราแล้วก็เลย Oh, the Dittany for the new 5th year. I take it that's you then. Merlin's beard. Starting Hogwarts as a 5th year. You must be positively reeling from it all. Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo. Not everyone has the temperament to take things as they come. Name's Timothy Teasdale, by the way, and this is my shop, the Magic Neep. I keep the cart out here because I like a good chat. Can't very well be in the thick of things if I'm hidden away inside now, can I? I suppose not. In addition to seeds, I have plenty of plants. Grow everything myself. My speciality is potion ingredients. Even Pippin purchases from me. But what say we get you a packet of Dittany seeds? Do have a look around. Plenty of ingredients to pique your interest, I'd wager. Well, that's everything. Better go and find Sebastian.เดี๋ยวว่างๆจะไปดูนะโอ้เล่นเกมยิงเราดูไม่ไหวซะด้วย Oh, come in, come in. Welcome to Madam Snelling's Tress Emporium. I'm sure I've no need to introduce myself. They used to call me Snelly. Oh, Snelly, why aren't you studying to be an aura? But I showed them. They're stuck in the dust at the ministry and I'm here thriving. Absolutely thriving. But look at you. Look at you. I can certainly see why you paid me a visit. Looking for a change, are we? Why not, I say? What sort of change? Some are going for that muggle with consumption, sort of death becomes me allure. But you won't find poisons here. No need for chloride of lime or ammonia when you have magic. Why don't you spend a moment choosing how you'd like to look? You can change your hair too if you'd like. What services do you offer? Mm. คนน่าจะเปลี่ยนได้แค่นี้แหละเสียดายเปลี่ยนรูปหน้าไม่ได้ผมก็น้อยอย่างเลยผมมีเห็นบ่อยเลย
คือทรงผมเกมนี้มันไม่ค่อยมีมันซ้ำกับโต๊ะอันนี้มันซ้ำกับบ้านเรือนที่เราเคยเล่นจริงๆมันเสร็จดูไม่ได้รูปหน้าไม่ได้เศร้าน่าจะซื้อหมดแล้วมั้ง I officially have all of my supplies. Excellent. Did you get what you needed for your sister? I did. So I suppose the world is our oyster now. Let's see what else we can get up to. Draw it away from the building! Away from the village! Are we weakening him at all? Keep at it! We'll wear him down eventually. What was that? A taste of his own medicine. Nicely done. That's right, you lumbering lout. He's faltering. Nevio, a few more hits should do the job. And Gringo. จริงๆที่มือตายนี่แหละนี่เล่นใหม่หรอใช่เล่นใหม่แล้วเล่นโหมดยากกว่าเดิมด้วยฉันก็ว่าอยู่เพราะฉันจำได้ว่ารอบที่แล้วเธอเล่นโหมดง่ายใช่เอาเรื่องก่อนใช่ไหมใช่ได้ดูว่าเกมเพลย์เป็นยังไงแต่นี่คือพอรู้เรื่องแล้วก็เลยเอาแบบยากตายเลยต้องมีเย่แต่ทำไมแชทมันเด้งมา37เลยเนี่ยคือแชทในเพลย์มันเช็คไม่ได้ด้วยว่าไงลูกนุกโอเคมันยังไม่มีใครทักมาเพิ่ม
I officially have all of my supplies. Did you get what you needed for your sister? I did. So I suppose the world is our oyster now. Let's... Are we weakening him at all? Keep at it! We'll wear him down eventually. What was that? A taste of his own medicine. Nicely done. That's right, you lumbering lout. He's faltering. A few more hits to do the job. Goodness! A second troll! Did you two take on a fully grown troll? By yourselves? I suppose so. It's all a bit of a blur, to be honest. Merlin's beard! Are you all right? We are, and we were glad to help. I'd say help is a bit of an understatement. Nerve like that. The makings of an aura, if you ask me. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were. Of course, officer. Singer. Officer Singer. And thank you, again. Repairing. Hello there. A moment in your room. Go and see what he wants. Lucky they didn't do more. One less thing for Officer Singer to worry about. Repairing. Ow.ไหนอีกอะเดี๋ยว Repairing. ถูกไม่เห็นนี่ไง Good as new. Revelio. Mr. Hill was just singing your praises. ต้องเดินเข้าไปใช่ไหม Hello, sir. I don't believe we've met. Allow me to introduce myself. Augustus Hill, clothier extraordinaire.
I should like to thank you for your remarkable bravery in fighting those trolls, and not to mention your help restoring Hogsmeade to its rightful state. I was happy to help. Frankly, you deserve an Order of Merlin. But I can offer you something much more useful. I own Gladrag's wizardware, and among my inventory are some unique items that afford certain protections, as it were. Life-saving protections. And as I suspect this won't be your last dangerous encounter, I'd like to give you one such set of robes, in thanks for what you did today. That's very kind of you, Mr. Hill. But I can't accept robes that I didn't pay for. Nonsense! I insist! Now, let's try this on for size, shall we? If I haven't said it before, it's a pleasure doing business with you. I suspect you have a sharp eye for fashion. I'd say we've earned a butterbeer or two, wouldn't you? Might help me forget that I was almost pulverized by a troll. I'd say that I agree with you. Perfect. The 3 broomsticks is just this way. I sell even more battle-worthy items, should you be inclined. You're most Revelio. welcome to use my shop at your... Assuming it isn't utter bedlam in there, you might even meet Sirona, the owner. She's a good one to know. You said you could get to the child when they came to Hogsmeade. That all you needed was a distraction. I gave you a distraction. I just watched a student take down your distraction. Who's this child? What are you not telling me? All you need to know is that if you cannot get to the child, then you have no value to me. Let's go. Did they see us? I don't think so. What was that goblin doing with Victor Rookwood? Ranrock is working with Rookwood. The goblin from the Daily Prophet. I knew I'd seen him somewhere. Quickly, let's get inside the 3 broomsticks. It's a treat to see you, Lodgok. I shall let you know if I hear anything. Thank you, Sirona. You be well. Now, what can I... Oh, there's a face I haven't seen before. It's my first time here. Welcome. Butterbeer's on me. Heard about the attack. I shall be looking in on the other shopkeepers and residents shortly. Glad to see you two escaped injury. Thanks to this one. Single-handedly took down a troll. Is that right? Well done. Thank you for this. My pleasure. I will say, trolls in Hogsmeade. That's never happened before. Something's not right. The only brutes we usually have to deal with are... How timely.
เวลาดีจริง Was that Lodgok I saw leaving just now? Your clientele's not what it used to be, Serona. Not to worry, Victor. Once the two of you leave, the caliber of my clientele will greatly improve. I wouldn't do that if I were you, Theophilus. Come now. No need for theatrics. I'm only here for this one anyway. My friend is enjoying a well-earned butterbeer. Only want a quick word. Perhaps you didn't hear me. I said, my friend is busy. One would think you all had enough bloodshed for one day. Come, Theophilus. The Three Broomsticks isn't what it used to be. Let's take our galleons elsewhere. Can't drink butterbeer forever. Seems you've made an unfortunate enemy. Watch your back. Rookwood and Harlow are worse than any troll you might encounter. Trolls? Ranrock and Rookwood? What are you not telling me? I promise to tell you everything. But it's perhaps best I do that later. And on that note, I think we should head back to the castle. Revelio. I'm certainly glad Serona was there. Told you she was one of the good ones. I can see that. She didn't seem at all intimidated by Rookwood and Harlow. I think you'll need to tell me why Victor Rookwood has you in his sights. But we can talk later. For the moment, we should return to the castle. Professor Weasley's certain to hear about the troll attack soon if she hasn't already. Don't want to risk another detention for getting back after hours. One mile. Yeah. แล้วมาหาฉันค้นพบอะไรบางอย่างในล็อกเก็ตที่เราเจอที่ก่อนหน้านี้
off on another adventure, are we? Revelio. ห้องรวมครับพาวยังไม่ปวดหัวแบบนี้ก็เบลกลับมาแล้วเหรอคนดูเงียบเหงาอะไรเงี้ยได้รางวัลฟรีป่ะราคามีลูกบุกไปเลยสวย เอาดีเลยเกียร์มีอะไรนิดขี้เกียจแต่ไลท์เดินลิงแต่ครั้งเดียวRevelio.หาเล่นในบ้านหรือเล่นได้ไหมหาจนเวียนหัวก็ตารางงานฉันให้ไปเจออาจารย์วิทลี่เพื่อข้อมูลที่เพิ่มขึ้นนะครับ Professor, I'm glad to see you. And I you. Thank Merlin you're in one piece. I heard about the attack. Trolls in Hogsmeade? Sir, the trolls were wearing armor. It had that dark glow, like the dragon collar. Goblin silver. Ranrock used it to control the dragon. But how? And why send trolls too? They were there because of me. I overheard Ranrock talking with Victor Rookwood. Ranrock was in Hogsmeade? With Rookwood? The trolls were Ranrock's distraction so that Rookwood could get to me. And he would have,
had Serona and the patrons at the Three Broomsticks not intervened. This is grave news indeed. If Ranrock's goblins and dark wizards are after you, they want what we found in that vault. Speaking of the vault, do you think that Ranrock is working with any of the goblins at Gringotts? I do not. Gringotts goblins aren't typically the friendliest of beings, but they have a great deal of integrity. No, I dare say after what happened to that poor banker, the goblins at Gringotts are no followers of Ranrock. They're after the locket. You said you discovered something in it. Yes. I discovered an inscription. When I read it aloud, this map appeared. Clever enchantment. It's a map of Hogwarts, to be sure, but I do not know where it leads. It leads to the library. The restricted section, to be precise. And a bit beyond. I see traces of magic there on the map. I suspected you would see something. Shall we go? I appreciate your enthusiasm, and I'm eager to discover what we may find there as well. But if our experience at Gringotts, let alone what happened to Miriam, taught me anything, it's that the path we're on is terribly dangerous. I'd like you to work with Professor Hecat a bit before we continue. But sir, how dangerous could the library be? Perhaps we're only after a book. Perhaps we are only after a book, but we should be prepared for anything. Once you've honed your defensive magic further, come and see me. I'll let Professor Hecat know to expect you. Revelio. Heard you're defending Hogsmeade against trolls. You know, there is such a thing as trying too hard. ตอนเล่นรอบแรกเราหมุนเยอะไปผลก็คือจะอ้วกจริงนะหมุนหัวมากอะเสียงเราหายอยู่โลเข้าแหละคือไลฟ์ในคอมฉันก็มีปัญหากับไมค์ไลฟ์ในนี้ฉันก็มีปัญหากับไมค์อีกแล้วเหรอไหนอาจารย์ I'm here about the new spell you wanted to teach me, สอนอะไรเหรอ Good. Professor Fig indicated a certain urgency to you completing your defensive magic assignments. As such, you are to learn Incendio, the fire-making spell, handy for lighting torches, burning away spider webs, and, when necessary, defending against those who would wish to do us harm. ก็ถ้าเกิดจำเป็นก็จัดการประตูได้เหมือนกัน But before we get started, I'd like you to complete a few tasks. You may be surprised by some of them. Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, come and see me. Then we shall begin working on Incendio. You know where to find me once you've finished. แล้วไม่พี่อยู่เชียงรายกรุงเทพใช่ไหม ไม่รู้จะปรับมายังไงแล้วอ่ะโจรปัญญาอันนี้คือโจรปัญญาจริงนะบงตูสุดยอดโจรปัญญาแล้วอ่ะคืออยากได้อีกไมค์หนึ่งมาต่อมากเลยแต่ว่าไมค์มันผลออกมาคือไมค์แตก
ฉันเลือกอะไรได้บ้างไหมฉันเลือกอะไรได้บ้างไหมไม่อยากพูดดังมากด้วยเพราะว่ากูรำคาญอีกกูไม่รู้จะทำไงกับไมค์ตัวเองเลยเมื่อกี้ได้ยินเสียงโอมินนิดเมื่อกี้ฟังอยู่ด้วยเลยไม่เห็นตัวเลยไม่เห็นตัวเลยเราฟังออกแล้วเหรอแต่ว่าคนที่เมนก็ฟังออกอยู่แล้วฟังออกทันทีอยู่แล้ววนไปวนมาประตูนี่ครับวันนี้หันมาปื้มอีกคนหนึ่งแล้วแต่ปกติเราเล่นควิดแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยจะได้บ้านเหลืองบ่อยกว่าบ้านฟ้าแต่บางทีมันก็หลงไปบ้านฟ้าก็งงอยู่จะมีอินเนอร์บ้านฟ้าได้ยังไงงงเด็กบ้านแดงคือเราจำตัวในฮอกวอตส์เลกาซี่ไม่ได้เบลก็ช่วยเตือนหน่อยแล้วกันเพราะฉันจำได้แค่ในจักรวาลแฮร์รี่ที่เป็นหนังสือเล็กฝั่งเลกาซี่เราไม่ค่อยแม่นนี่พยายามปรับไมค์ตัวเองแต่มองตรงว่าจนมันยากับไมค์แล้วเหนื่อยบางทีอาจจะกึ่งนะของพี่บ้านฟ้ากับบ้านโนแล้วพวกเราบ้านเหลืองกับบ้านฟ้าทำเก่งนะเราไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะดีแล้วเสียงตอนนี้โอเคHello, Nikki. Is the next round of wonder? Yeah, it is. I've got a great match lined up. Ready for another round? I'm ready. Let's do it. Brilliant. Are you dealing with a partner? Yes, Sebastian. Then let's get to it. คือตอนเล่นฝั่งบ้านเหลืองอะเราไม่ค่อยได้เลือกเซบาสเตียนไงก็เลยขอสลายตอนนิดนึงฟาร์มโดนยิงไปถ้าไม่ช็อตฉันเบื่อใหม่จริงเลย
I could never duel like that. Bravo! I gave it my all. You did indeed. The other duelists have already taken notice of you, but after that last round, they'll really have it in for you. You'd better keep practicing if you want a chance at winning, or at least surviving the next round. I'll let you know when we're ready. Hope to see you then. The next round is for all the gobstones, so to speak. Hello, Lucan. May I use the training dummy? Of course. I'll fetch it and give you a list of combinations to practice. Ready to have a try now?โหลได้ยินแล้วแหละคนดูหูแตกก่อนไหมเนี่ยคืออยากให้คนดูพูดไปแล้วก็บอกว่าเสียงเราหายหรือเสียงเราเป็นไงอะไรเงี้ยแต่ปกติเขานั่งดูเฉยไงอ๋อโอเคลืมดีแล้วอย่าขยับนะ Excellent form. 1 2 3 Good one. Okay. I'd say that's enough practice. You looked good out there. Thank you, Lucan. I say better to discover one's weaknesses during practice than during a duel. You'll be a fearsome challenger now. ดูน่าจะได้กระทาใหม่แล้วมั้ง Assignment's all finished. จริงๆมันวาร์ปได้แต่เราขี้เกียจ You could have gone a bit easier on me. โอ้ยคือเราไม่รู้ว่าพวกสตรีมเมอร์ PC เขาใช้ไมค์แบบไหนนี่คือไมค์แบบมือถือแบบแถมจากมือถือเลยอะตอนหลังฉันจะตกช่วงนี้ไม่ยากแล้วของตัวเองเหมือนกันพี่ไม่รู้ถึงว่าเอาแบบปกติดูอันนี้เปลี่ยนได้ไหมไม่มีแต่ว่าได้มันก็ได้เราไม่รู้ไรนี่มันดีเลย์แค่ไหนด้วยดิเศร้าเมียวมี 2 ตัวอยากรูปแมวงี้มั่งอ่ะเมียวไหน รูปแมวแป๊บเมียวเดินต่อ
เอาถูกแป๊บหนึ่งนะเหมือนแชทในข้างๆมันจะไม่ค่อยมันจะไม่รันตามทำไมฉันต้องมานั่งดูเองด้วยกดดูไม่ได้หรือไงเนี่ยโอเคมันเด้งเหมือน140ได้ยังไงเนี่ยบั๊กแหละพอเล่นในเพลย์เราก็ตาจะไม่ว่ามาดูมือถือก็เลยแบบให้มันขึ้นข้างๆไปเลยแล้วก็ง่ายกว่ามีปัญหากับการเปิดประตูทุกรอบเลยเปิดประตูดิครับนี่เบลรอมันอัพบ้านผีสิงในคอมอยากเล่นมากคือจะบอกว่าเคยเล่นแล้วจำสแกร์ชะมัดเลยพอดีว่าในเพลงมันขึ้นมาก่อนไงเราก็ทะลึ่งไปเล่นก่อนแบบปวดหัวบอกตรงแต่เรานึกว่ามันอัพเข้าคอมแล้วนะเนี่ยI trust Mr. Brattleby was able to accommodate you and that I finished all of the tasks you gave me, Professor Hecat. Glad to hear it. Then you should be ready. เราไม่รู้จอมันเห็นแค่ Should be, จอมันรัน Yes. เล็กๆหน่อย I'm sorry to say I visited enough careless colleagues at St. Mungo's to assure you that fire is a fickle servant. Your spellcasting has impressed me thus far, but please maintain focus. I would rather we not end today's lesson with your robes aflame. Let us begin. And remember, focus on the proper wand น่าจะ movement. สักพักมั้ง Concentrate รออยู่ and keep ใจอยาก your ปะทะ wand steady. จะไม่อยากปะทะเลยเหลือGood work. Feel free to practice in the classroom before you go. I've set up a few targets for you. See it. Keep at it. And do try not to incinerate yourself.นิวกลับไปห้องคนนี้แหละต้องไม่สามารถจำทางในห้องบนเลกาซี่ได้เพราะฉันหลงทางคือใครได้เรียนที่นี่คือแบบใครจำทางได้ฉันยอมอะฉันเล่นมานี่เล่นรอบที่2มั้งเล่นหลายรอบเกมนี้เล่นหลายรอบแล้วปวดหัวเดี๋ยวได้เราเทสใหม่ไม่ได้ว่าเป็นไง
ต่อไป Ah, there you are. อ๋อฮะ Hello, sir. You'll be pleased to know that I worked on my defensive magic with Professor Heckert. So I hear. ยก She มือ tells คน me ที่ you've เล่น taken สีเรายัง rather ตาม well ทาง to your โอเค You must continue to work with นึกว่า her จำได้แล้ว and professors to improve your skills. That said, I don't wish to postpone our visit to the library any longer. So, shall we proceed? งั้นเริ่มกันเลย Fig, I have work for you. อ๋อฉันมีงานให้มาสิ Your schedule will wait indefinitely, as will your student. I would think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. My office, 5 minutes. มาออฟฟิศฉันภายใน5 นาที โอเค That man is exasperating. Unfortunately, our trip to the restricted section will have to wait a bit ก็ทริป longer. ที่จะไปเขตหูห้าก็รอต้องรอ It would be ไม่มีทาง unwise เลื to อกอะ provoke our illustrious headmaster further. I shall find you when I've completed whatever toils I must คือ endure. เหมือนเรียกว่าอะไรอาจารย์ใหญ่เขาขอมาสักขนาดนี้มันยังโกรธก็เราเล่นอีกครึ่งชั่วโมงก็หยุดไลฟ์แล้วเพราะว่าเดี๋ยวมึนหัวตกใจโถ่ Sebastian mentioned sneaking into the restricted section. Perhaps he'll have an idea. อยู่ดีๆนายก็เดินมาที่ก็ต้องตกใจสิดูทางนี้เชื่อแล้วนะดูวินิจยอมใจคนเห็นแต่ข้างหลังดูออก You promised me an explanation for what happened in the Three Broomsticks. Not many สัญ students ญา have Victor จะเล่าเลย Rookwood's attention. มันเกี่ยวกับอะไร What's that all อะ about? Seems he's working with Ranrock. And Ranrock is after something I found at Gringotts. Ranrock? And when were you at Gringotts? Professor Fig and I ended up there after the dragon attack. It's quite the tale. Fig had this portkey to Gringotts? I'm not sure I follow. ตามไม่ทันดิ myself and I was there. ก็ฉันเองก็ตามก็ยังงงๆอยู่แต่เขาก็อยู่ที่นั่นนะ That map leads to the restricted section. You can't be serious. Deadly ไม่จริง serious. ล่ะ Professor Fig has insisted Jing that I Jang not Fig. tell a soul about any of this. I've probably said too much. Understood. อาจจะพูด Your secret's safe with ก็ me. ความลับของเธอ Whatever ก็ it ปลอด is. ภัยแล้วยัง Thank ไง you, ก็ตาม Sebastian. ขอบคุณนะ You mentioned being clever enough not to บ้า get จริง caught หนุ่มบ้าน in the งูงานดี restricted ทุกคน section. อย่าโดนงูกัดทำไง Meet me outside the เอ๊ะ library tonight. And tell ก็ no one. เจอคืนนี้จะโดนจับทำไงอะ What will happen if we're caught in the restricted section? จะโดนจับทำไง Detention, อะ no doubt. But a word of caution or two will help. For one, avoid Peeves, the poltergeist. Aside from wanton destruction of property, he loves nothing more than telling on the likes of us. How concerned should I be about the librarian? Madam Scribner doesn't take kindly to clandestine activities taking place amongst her precious books. So do all that you can to avoid her. โอ้เลี้ยง She พ and อ I ๆแล้ว have had our entanglements, but I can hold my own against her. You may not be so lucky. เอ๊ะ Thank you, Sebastian. I'll meet you later. เจอกันคืนนี้ มันก็ฆ่ามาคืนดิ See there? ก็นั่นประตูที่เราต้องเดินไป And those annoying prefects would love แล้ว nothing ก็ more than ฟี to เฟกที่น่า rattle us รำ to คาญนั้น Scribner. So don't let them see us. Understood? I can be sneaky. Let's go. Hold on now. โอ้แป๊บหนึง There's a spell you should know.
ก็เป็นคาถาที่ควรจะรู้นะก็คือโลก จริงๆไม่ลองหนแล้วจริงอะJust as long as you keep your distance and stay quiet. You mean I'll actually be able to turn invisible? Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive. And spells are free. ผ้าคลุมมันแพงแต่คาถามันฟรีก็ขุดนี้เราก็ไฟตายวันนี้ก็ประมาณว่าจะเห็นแค่ไหนวันเนี้ยแล้วก็แบบแน่เห็นแล้วนะไปเลยเขามีกระถาล่องหุ่นเพื่อสบายไม่ต้องมานั่งจุ๊กเองแอวโดนจับตาเดียงเลยอ่ะเอาไว้ จะบอกว่าไม่ชอบไม่เกมแฮร์รี่เป็นอย่างที่เราไม่ชอบคือต้องมานั่งหลบพีเฟกเนี่ยไหนแต่ไรเลยเบื่อมากเลยอย่าบอกว่าเสียงไมค์เราไม่เข้าเนี่ยเราเงียบให้เงียบกว่าป่าช้าเลยนี่ขนาดร่องหุ่นยังเห็นอยู่อมอะไรไปหลบหลังตู้หนังสือtold me the librarian would be gone by now. I said usually, but it'll still be alright. Do you see her desk behind me? เห็นโต๊ะตรงนั้นไหม The key is in the drawer of that กุญ desk. แจอยู่ตรงนั้น Now, here's what we're นั่นแหละ going สิ่ง to ที่เรา do. ต้องท I'll create a distraction to draw her away. You ำเดี๋ยว focus จะ on getting the key. เป็นความสนใจให้ I'll meet you outside of the restricted section. You distract, I get the key. Understood. I said I'd get you in, and I always keep my word. Trust me. โนไม่ต้องเดินมาตรงนี้อุ้ย Is someone there? Is that you, Peeves? มันมีสโลโมชั่นที่หวาดเสียวเล่นทุกทีเลยโนอุ้ย That wasn't so difficult after all. บอกว่ายากบ้าเลยเราคนเล่นจะหวาดเสียวเลยเบสิกแคทก็คือยิงได้ว่างั้นโอเค
ghost. Don't let her see you.ผีคนน้ำไหม นับเลยลูกศรโน ลูกศรแดงในตรงนี้ไว้ Clear now. No need for us to be skulking about. So what is it you've been looking for? I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts. Because Merlin knows everyone else. Why do you think you'll find a cure in the restricted section? Does the Hogwarts matron have nothing that can help Anne? No, we've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's. But I can research on my own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're after. Which is what, precisely? I'll know it when I see it. You're being awfully cryptic.แป๊บนึงนะเสียงไมค์เราโอเคเข้า ดูนั่งเงียบแล้วก็ใจคอไม่ดีไม่ดีเป็นเชียนแมจิกตรงนี้เนี่ยSebastian Solo and his new little friend out exploring where they shouldn't be. Naughty, naughty. เจ้าเด็กดื้อเราต้องโดนจับได้แน่นอนอย่าเชียวนะฉันจะบอกฉันจะไปบอกตีปาก Oh, blasted Peeves! I've got to stop him or at least เดี๋ยวฉันไปหยุดเขาเอง excuse for all of this. Wait, I don't want you getting into trouble for me. I have a way with the faculty when it comes to disciplinary matters. Besides, I like having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search. ขอบคุณ Now, where's that damned poltergeist got to? I know just the spell to repair this armor. ฉันต้องมาทำอะไรแบบนี้อีกแล้วโอ้ยปวดผิดก็ตัวใหญ่เกินนะมันแดงๆเนี่ยหนูว่าดูได้ว่าไงเจอรี่ พอดีวันนี้เล่นปาร์ตี้แอนิมอลกับเพื่อนนานก็เลยไลฟ์ช้านิดนึงรอยนี่แล้วหรอจอยสั่นจอยแอบสั่นด้วยคิดถึงเจออยยินเจออยคิดถึงเหมือนกันไม่ได้เจอรี่นานเลยเอาทำไมไม่ไลฟ์ไออาร์ตีในโมอ๋อเราไม่มีตัวเกมเต็มนะที่เราเล่นอันนั้นคือเป็นเฟรนพาร์ทอะไรมาเนี่ยต้องมีตัวเกมก่อนโหบอกเลยที่ฉันไลฟ์เกมปาร์ตี้นี่พวกนี้ขำคอแตกอย่างเดียวอะโถเห็นแต่กดWhere might this lead? อยากไลฟ์เหมือนกันแหละจริงๆอะแต่ไม่มีตัวเกม
เล่นที่มือเจ็บที่คอใช่ ไม่ได้เจ็บที่คอด้วยขำจนปวดซี่โครงไงอนาถมากหรือว่าเราเปลี่ยนเวลาไลฟ์ให้มันดึกกว่านี้ดีเพราะว่าหลายคนจะได้ว่างมาดู อันนี้ฮิโรเองอุ้ยเอาทีเจสะดวกเลยTo wake up that rune ไม่ over อาบ there. แดดว่างจะมาโอเค Not surprising. Guards at the ready. เดี๋ยวเอาอันนี้ขึ้นมาก่อนมันปุ่งเลยตามให้โอ้เขาให้อุ้ยไม่ทันโอเคมันก็บรรทุถึง Ancient Magic ปกติคนดูเขาไม่ค่อยว่างตรงนั้นอุ้ยโอ้ยใกล้ๆหน่อยดิอุ้ยอุ้ยปาดบอกให้เล่นแบบยากง่ายมากเชื่อสิไม่เชื่อไอ้ลวกเงี้ยแม่โลวีไว้ทำไมกดไม่ทันอย่าบูลลี่หนูอุ้ยอย่าบูลลี่เราเลยโลกมันชินโหมดง่ายไงโหมดง่ายมันต้องทำอะไรมากอะโอ้ยงูคนเล่นโหมดยากก็จะกำหมัดนิดนึงฉันเล่นแต่โหมดง่ายมาก่อนไงคนเล่นโหมดยากคงกำหมัดแบบทำไมไม่เล่นอย่างงูโนก็เขาไม่ค่อยได้เขาเล่นแบบง่ายอย่าบูลลี่ยิงครั้งเดียวก็ได้มั้งครั้งเดียวหรอกจะรู้ไหมเล่าNearly there. Best keep my wits about me. มันก็กว้างเกิน
ขู่ใช่โอ้ยเช็ดล่าอยู่วงเล่เด่นใสไปเด็กถูกใช่ได้ไหมล่ะนี่โนมียาเหลือแล้วเนี่ยเฮ้ยช่วยเลิกปลาของมันตายอุ้ยไปหน้าให้เอ้ยว่าไลท์ฉันว่าไลท์ในนี้มันเริ่มบั๊กด้วยแหละ It is a book after all. โอ้ก็เป็นหนังสือจริงดิไม่เอาบอลแล้วหนูไม่มีเลือดแล้วโนฉันดูในมือถือมันเลยว่าได้โซ่เอ้ยเอามีใครมาตีหัวไหมเนี่ยเดี๋ยวนี้แม่ต้องปู่ทำยาทั้งสวนเลยจริงเพราะว่าแบบง่ายมันไม่ต้องขนาดนั้นอะไม่มีน้ำเสียใจด้วยมันตันแค่25 ขวด ไม่พอแน่ไม่พอแง่เลยพอแล้วเดี๋ยวพี่ก็เก่งกลับมาแล้วหรอป้าฮะ You wanted to see me? Headmistress Fitzgerald, Professor Rackham. Miss Isadora Morganach, welcome. Professor Rookwood, Professor Bakar. We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. I am glad, especially in light of your unusual situation, starting as a 5th year. As it happens, I was also admitted to Hogwarts as a 5th year. I've never heard of another like us. Miss Morganach, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did. We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running away. It was certainly not. ยังไม่2 ชั่วโมง First of all, Professor, เห็นข้างบนนั่นเลย but we've never known another good. I don't understand what
whispers or traces that appear when a particular form of ancient magic is wielded. Ancient magic? หมดเควสหลักนี่เราคงพอแล้วแหละ Wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? อยากเปิดไปเล่นบ้างเลย เอา It's not to get ahead of ourselves, Miss Morgan. Before I can train you to wield such magic, you must first master all that Hogwarts has to offer. A magic this powerful can do great harm in the wrong hands. It must be wielded by a select few. As such, we ask that you not speak to anyone about what we have discussed here today. ก็ไม่ให้พูดเรื่องนี้ที่คุยกันพอดีเราเล่นในเพลย์มันก็เลยเป็นไลฟ์ในคอมไม่ได้แล้วราคาเกมก็อันนี้คือออกมาแล้วเซบาสเตียนอยู่ไหนวะSneaking in the restricted section again! I had thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster. ต้องบอกอาจารย์ใหญ่แล้วแหละ But that being said, Peeves informs me that you didn't come ก็บอก alone. ไม่ได้มาคนเดียวนะ If someone has coerced you, I would have you tell me. You're a bright boy. Don't waste this. There was nobody else. I came alone. Oh, Sebastian. What will your uncle say? ตกใจหนูคุยให้พี่หนูทำอะไรคะยังไม่มีเดินออกไปก่อนนู่นแมวประตูมันอยู่ไหนอันเดียวเปิดไม่ออกครับเชฟแป๊บนึงตบประตูแล้วหนึ่งกลับไปหาศาสตราจารย์คนนี้คุยเสร็จแล้วก็พอแล้วมั้งจะจบแล้วเหรออ๋อใช่2 ชั่วโมงแล้วเพราะว่าเราไลฟ์นานกว่านี้เราน่าจะล้าเนอะเศร้าเจอรีมอุตส่าห์แวะมาแล้วก็หลายๆคนอุตส่าห์แวะมาแต่เรา ไม่ไหวแล้วล้า ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เราก็ไล่อย่างนี้เรื่อยๆนะ เอา You cannot be serious. Goblins working with Rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. It's...
Fig, you have a visitor. I'll ไม่ see เป็น what ไร I can เล find ย out. เจ๊พักผ่อนทั้งไปเล่นเกม I แล้ว was ก็มา able ไล to ฟ์ต่อ search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. โอ้ยคันคอเฉย What? That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section, as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful. It may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think มา I อยู่ know, ใต้ sir. ฮอกวอตส์ I saw 2 more memories where I ก็ found the book. เจอความทรงจำอยู่ Another pensive เพนซีฟอะนะ Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? In the second, they were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? ไม่ความทรง Perhaps จำ this นะ book will หนัง explain. สือเล่มนี้จะอธิบาย I'll ก็ have ได้ to take it with me to London. The headmaster has ต้องเอามัน insisted ไป that I ที่ speak ลอนดอน directly to the minister about George's death. What will you tell them about Mr. Osric's death? มันจะ I บอก don't เขา know ยัง how ไง much I dare say. George tried to convince the ministry about Ranrock, but to no avail. My instinct is to follow the path we are on for the moment and keep the details to ourselves until we know more. I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as เรียน well. กับเพื่อนด้วย ก็ไลฟ์แค่นี้ก่อนแล้วกัน ถ้าเกม Planet Zoo มันยังไม่ลดราคาเร็วๆนี้เราก็จะเล่นเกมนี้ไปเรื่อยๆอะนะจนกว่า Planet Zoo จะลดราคาหรือเราอยากเล่นจริงๆก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าเกมแนวจัดการอะไรพวกนี้มันเล่นสบายกว่า สำหรับเรานะเกมดูดเวลาดีๆเกมหนึ่งอะก็ขอบคุณที่ดูกันจนจบก็เจอกันอาทิตย์หน้าสวัสดีค่ะขอเซฟแป๊บหนึงเอากดผิดเจอกันจ้าแวะมาบ่อยๆนะเหงา